scheme beneficiaries abang ku Caribbean Autonomous Council CEM apan kachuningri. Dong mukak Forest Western Range hin pen Karbi lamet amei arni pachiton dunsi theng piak lim so rat apana ke joy pen kero. APHL sia songja Puatun West Caribbean long lapen Meghalaya ahoy kahumridang. Kardom kadoka veka chinghon card news ke langarat dona phantami tangte pinia birta ang ton pen arjui tham. Karbi lamet amei ingdeng thomke praisi ningkana sek amei pi dong moka krasinja klamalong ni plia pharman kapaman pon pinipeni thomke chok arni mate bidor singro arani kapaman ponalong krung sayame lamle lamchor aputha kachathan kachimum lapen hirbang amei lapen karcho amei tomo sokitok lapen lamet apharman rat amei pi lapen karlitang joising rong pi lun kana malen kangpua jame kapeman pona birta niletama prangke Rajib bepen birta napale Bangsuarni keceng si lake catai kapang thirpen pangcing pongsi karalitang bidor singkro arni sangpi basa piti sopi karalitang bidor singkro achor pensi ingpupo lapen krung sayame lamlir lamchora putha kathan kachimom ke than pon lake lunsepo longsingbe merjeng joy singbe lunsepo rup singbe atuma hin pensi rataphan pachini Karbi lamet ame meipu bare mingti pen karcho ame kachari ponalong bang thom ke prahini abang phabang piet maphang archopo bangso ame along alhi sarpo Padmasri rongbong terang Karbi lamet ame keseng akong chunbang lapen manpeng alhi ajit timung Bidya Singh rongpi Lidadhar teron Khor Singh teron Roy inghi pen chenglok lamhet lamchong kachinghon abang phabang phiatom chetong dunsi RDP pon lapen karlitang Joy Singh rongpi lunkan amalin kang pupon gulap pro tunbang bohasan chompensi impupon base ang sa tamedo la sa langli pen lamli lam chora puthak te theni nali tumhan pachini point pangsi chuni kon Nerimen ke long sing be neli kidu hamurap la pen sinthong constituency me kalau gera sini tu kasi nak tu badu be pandan neli panang theng bom lotai nang chini lotai sa se lamlir la pen lamet la pen lamchor la pen neli pudam jia bangke la nonason lamet ame long bangke kidu an atok anu akar di chitong petpe lasi neli pudam dia bangke lamdir lam chong lapen ke lam chor lapen ke lam ciku la hayong se lam apeng lapen lam ke lapen lam mamet yong selong nangi bukan te atau kan dam si workshop bidam pensi hadak si kidoan dari sunim sula nonu ke tur mi han han nangi bisni ba hadak kini nangli phana che papona teng ti serada phan nelira phan ke than gela hello nona kai ke pudamanang ke chan ke jara hudlo aposi bang akai pen tak du ci ju ke dam ci ju lo se bang akai alam kan ngi dun du lo la sineli hin pen than pon lo mu het jong nu theng pia pan festival lo ngamat me arju lo polo tang te nu theng pi pan alir ko pilo bola karju tumbang ta ding chen ru pote kalang lo busi pulin kita kali neli ke sini bang neli cuma puci gitu lo ding buke cuma alam lo ka thon pan lo chen ru buka angrong pan angrong ke thon busi ta se karbi alam binong bang ke rup chum phong pen jok phang la hai alam neli than pon lo la pen kur jon ti pon ahut polotang te nilithan pon lomu penta yong se surong ru polotang te la ke hambi hambulo kiti gewara su polote sai bisai bulo ala pen ke tribal la su polotang te la si tribal hianjan pute la ke simpuna pulo an bang akai tribal kan takali bang hai kene hai kas mate kantu ya kai pan polote la ke sai puna pulo an pon dako la bang su dat takali neli ke than pon alam tumu pan dari sunim su non betu ni tumu pan kacihang nangji kadu kabe bayang ta kip klak du la pen pin subanar du so alir ta kacing bar bedu botan ni than lo ria phan ni pangbar nam lo pin so tum deri jak punangji arlu so tum ke hong yang ba hong alori beda hong ri busi nang po atam peta hong ni busi nang po la son ni than lo tasila sai non neli ke theklong ateng pulo tang te we ki mi tum non se ke chihung ke cheng lang aprang angbong ang ke lam dun ger lo non se ko chipang gun pulang se aneng ki mi tum khan paka pute lam lir lam chor lam chong lam met
lapen ke kene hala lama peng hedi jok lim lam sun mathada Penega Palmana la mera mai pan arti ki tipon ke kono. minenga bang ke neli ki thek konlong ala hello la neli tumo phan sar muchot chot khan thek tumo phan tinang ke Karbi Anglong Autonomous Council along ki theki dinga tum Dipu taralang so kachilenga towar kinai bot mate keme sana sonsi East West Karbi Anglong atok anu kachilenga towar an kedang kewang ki joy ke nang chipu akimanga tengpen claim dang pon bomlo La sonsi non hejong ni jang Karbi Anglong tum preng pen dong kamukam halapule dong kamukam lin chika pen hamren an kachilenga towar setame kedang kewang atowar mesen met nang chipu akimanga tengpen Assam Malay Skim Pen Kedeng Pon Krong Ni Mate Two-way Atawar Prop Jin Pen Kasalang Pon Chia Pan Sai Deng Pon Tanglo Athe Jo Parni Lochar Yao Sumar Beha Bepar Pen Chenglok Sai Doan Klem Dam Bang Pu Bang Phitin Ta Kedam Ke Bang Joy Ke Nang Ji Mate Do Dam Jokwa Nang Ji Pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hanga Ke Manga Teng Pen Prop Jin Pen Two-way Mate Krong Ni Selam Pon Po Bon sitame labang swalong beneficiaries bangpu tangka kilong nang jateng pen kilong dum detet aputak kopi koson labang swa putak ko anahok beneficiary bangpu pen perang ket henu lam theki jaipon arjupon iksina la penali tumte la bangso kelong nanya tangka chelong do numala long do na tangka kala hello la simo ene thalo la si lagni ra suri throksi kebe halak so seguri ke alak do amada palo ne banga thani chi dalo ke nire ke tek bude ni si mondor kam kem rong bo bote ho ni chi dalo na salo ne ke long ni nang passbook long nang yang ke la su lagni ra suri throksi kebe alak amar pen ko alo ne par banga thani chi ni la bangso putha kan te komasina ke claim pilola benting hanse di Benting sih kopi kam loh kan. mondor Nalo klaim ke. dak sa ko pedo Antela atlak penang linan nang deng kapari simlong abang ke lak 270 mari di. Hala aban anta ke long nang jeteng pen long thulang ma. Nang le phala. chi ni la ga ban bengalong balang pe yang ye za pu ni long se kida do La so apota ka bonai homoy mateng ni poisa kopi koson pen tu labang so ka chin kiji phanang lia hem anta kapali dam mi dam pe ga bata bata ne phar ga paisa so potta phar bang ta 3000 paisa dang pini pu la tan ni pl ente apotai nang li che odong lo ma pipin phan nan anda apota nang pipela te la sopotai ma long lo do non ma ke benting lo oh mola reading si do lo hedi Tena lihat berapa so aputak kacing kiki dam homoy lepan benting hansi bolang li SK tu sting ko. Alang li yang lepan kopia alam thi seng kiku. thang rang pu pe lo ne phang ek lak nang pini pu sa Eklek. Ke klem mana? oh eklam nan ek lak nang pi pu lo sa a paisa la ar lak pi de ek lak na pi dei hai sahaba phal bang ne chuning ri ye bang lo hala ne ri ga sahi ga kuri do bang ar lak a paisa do la pen ni long nang ke pali bang nang ke 2,70,000 vet la so a paisa ko mal ma ke chu ka mal ma ke thal bang ke nang ri ni phar la so ala paisa da ka pa pleng na mala pa long ni pa na la bo i som te pu na pa chuning ri la cholo Jong si do pulong te nili fan tok jir penang pino ni action en po nona ko ke along le ke do abang pho tum ni long wang we pin lang la pen ke ni le arjulong le pin lang ni tum long le dolo ni tuma samala ke pon awar long tang kalong le punon tang complain na we pin lang la si jong si mani do pulong tok jir pen do pulong te la bang ke ni action en po Kedamtang Jamini Paikre Troxy Arni Karbi Anglong Autonomous Council Medua Hoyalong Kirung Pona Putak Jumang Atum Pen Hur Kichodot Adimalong APHL Sia Bitung Atum Kahomri Dama Birta Nangle APHL Sia Meipu Jones Ingtikat Harpen Jalinsi Alang Leri Sangho Bikram Hanse Samson Teron Rita Kramsapi Lawrence Timung Lapen Pinangan Songja Po Songja Piatum Pen Pen ada por Paikre Sia por Malong Ami Langlong Chor Arong An Palidam Labang so pora hod inut bang hini ahoyalong kido arada tumpen cetong dekangsi ahoyalong kido kiduki sungalam cethanpo Lapen kathara sanghua hien pen sedame keme ke chok nang ji alam rat atuma phan than paleng dekang
Apitu ahoyalong non amat rai koma phai pribat nangji lapen pangtang nangji puta Caribbean Long Autonomous Council Kacharia tuma phan pachinipong Lang hempi pen onar son timong nang kilo birta Chelsea pen dak ESR wang tu pulo la pen ke ni tum ta apor chi risi wang in tum oposi wang lo la border alam dak nang e theklong gal pu helo police ta amen jong jong chot jong si Assam government la pen council tum a hoxi a border ke cherai kang tung posonte dak police hang ya polo sita non ke police ta tot from bange thombak sidu che komrom la pen alang litum lan cho takalilang hang a facility ta pipe council pen government pen ke light ta pipe si nilitum phansi generator ta nang hang nun thu police tum ta athik thete mo phike police tum ta ni tum pen si hile ta nang la nang hang thu rong ta the la puson se ke je plang not athe alam bin nong bang ke la council ke la ke doan along leta hala give and take along pidun adlo rokom la si alang litum dak wang hai hede la pen hala gate nange bi police gate nange bi puke jong si nang bi ponte dak notification do jike di la si notification ta non ta jok phan ta peklang hai hilang a peklang hai hilang mane avede no nanta aku jong si don de government tum nang peklang non kopi si duk circular order do imati hada la dak police camp ki bi phan la ta nitum thek long li non anta jong si don te nang peklang non pusi nitum kadiman Assam government pen ba council pen nitum demand lo la police check gate dak nang bi misen alam lo sita a notification bang nang peklang no aku ka la border kerai nangi ke public tum rap dun je hok lo rap dun de po kam kali lo sita a binong ke claim nai ke la ke police atum magistrate atum dak magistrate a thek long le abinong ha plain district asonte border magistrate putadu border ADC putadu ande dak border ADC dak do border magistrate do dang alang litum phan dak nang bi bedet pia potlo athema ya nitum ka pheri ke la alang litum longle etom border anta chipidun laplo jong si chipidun laple putang te ba chipidun laplo pusita rat atum karbi pen chomang aphan thang bak be ka pachbong ka pachipi thi thedet je aphan halabang so a give and take a list a kagos a agreement ni tom phan a copy nang pivek ni rong rat tom phan rat ang theno nang jai det ni la copy pon lo nang jai je det ni litum ka chini ke non MP election nang le lo popot la pen muni ta tum asap ta BJP phan aning dok de la posi alang litum ka matha ke inglong a rat tum han pache boh bi misen alam lo muthe ala notification bang a order circular bang a copy nang piserak ni rat tum phan la pen police dak pang tang serak ni generator ko sini litum long le na nagahang nun turong lo ma lale lage himanto biso sol malong ta dobo generator ke di matuliram ta dobo lanat ke la thuke ingnek thu mai me alam lage yong he lai hu pachu be yu ta rat tung lage non e kroi kri ci parak manang kibilok lo ante klem pen pitang pemini anon bang ke ladak yang si la puklem hoi pen cuma tenang plung tang lo pen karbi tempi tang ahedat lo plong te anpar bang ke non next bang ke hada kanang lepo data ni tu area ajero point ni umpoweng lo ne khatbi lo ne lapson si bang apot si apos tu bang ke jakong cipiklang tang pitang wek ni lah lambang ini kana bang ke kupot arkomah pubas kar hidut la puyan he Lakhain ko rapo Nilip MAC constituency ke parlo mai timung arong along kedam tang Caribbean Long Autonomous Council MAC election aprang MLA Dr. Numol Momin lapen MAC pobitorong pia phan vote kerek pia mayalong lam chaki pipon mobile network tower nang som pipo lapen number along dolong nang kim pipo tower nang selam pipo busi rat angno lam chak pipon lo La so tengpen Geo network tower kini mai timung arong along sompon lo Modana somdet pinapike network pipede. Loan apit ratong ko pichong hoisi network nang piperek mapu ka jua hot contractor ke thakun ke
laki nang tumaphan kat apar de grum lokona sia rong aphan pusi utuko nang tum rong kwa rong atumaphan ke non kaprek akimi tawar hang tudet nang po tong hong tot noi pusi thanpo Ranatum SGB lang tuktobi ronga soratum lapen hadak kedua ranatum jasimet aning duklo. Lasinon laswati kluang bong network nang pipon pi purote network artok jepul bong jokra jepon tetnoi busi ranatum aning kidukpen ning jepong. Longlia hempu sing teronarong GB sondoro teron alonglia longsi sopon. Ciklojon troksia pilote sika surikit homra karopo Atiklo Dongbang Longlia nam nang pipo busi keceng ahut lamcak pipong. Bodan nonke anam ta longle a network artok kesoke mai timong arong along anet aning kipi pedang desi kilometer po kahelo along piro. Rong phora ratum network tower artok aphan lang tongan chotlo. Lasi Karbiang lo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Bukajan MLA Dr. Numol Momin Lapen Nilip MAC Obito Rong Piat Maphan Network Kipi Serak Japan Rong Adla Tumpen Soda Pen Patimpo nang lo pupen ni tum chehok pilo ningarong pilo botan pini bangke network long le lo network buke ni tum ke achi o putan ni tum long le lo lasi labang so putha bangke ni li ki puji bangke la hello jong si labang so a network nang ke chichak mate tawang pipo punang ke chichak ke hai MSC Pobito Rong Pi itum enili constituency IMC lo lapen ke labangso Bukajan air likat mante Bukajan hawala lo MLA Dr. Normal Momin itum asal alang itum arong wang si nang itum aphan network nang pipo tawang nang pipo punang cakang pamilo asanang cakang pam mi pena join si nitum chehok pi lo lapen ke itum chonghong pi lo ke chonghong pen tawanang lo network long po pusin tum ningarong lo tame pini bangke network long lo posi nono bangke number si bangke lang tum phan chuning ri lo non labang so achikluang bong la jangmi po chiklo la april chiklo pini ki jutpo la aru chiklo angbong nitum phan network nang pivek nang po aru chiklong bong la me chiklong bong jong si network nang pipe det plotang te niritum ke rathur pakpen niritum bangke chisong nang kokpo network lo ya puthata atheke jarason tamini tum phanang pangkre ve ason si tum chi theklong lo athe bangke ason tina thu tamini tum ase chepa do nai ni tum koplo chang chal bu nai ji media long lam ning ji nai ji kapre lom chuning ri par pik pen te ke ni tum phanang pipe akapre tum ke joy wan pen si ke long ni tum bangke sung krung te ke ni tum ke long le lapu ke ni tum ning duk pik hanya lapulo lo tarik sirka bangke network lolo maso tawar long pen tibon setame ni tum ke thek long bangke ke da ha punili tu pen apar phangcherop khwani karenga chosentongri lapen lukhiram arong lapen ke khorsing hanse arong balian ana bangke network hem tolun pen tame akahelo ke hela ke do tum phanching ki phun tam phun lo tibon samni tumar lo ka bangke ladak mai timung lapen hanse rong terona rong rengma sathi rengma rong oklangchar ana bangke hakku asonsi network ka we that asonsi nilitum ke inglong aludam nangkok lo asini tum ning duk lo lapen nili sarkari kamra hoi pen kaning je kang tung bangke labangso network archok ke ditum alon phanle ke langi phanle ki bigali lapen hala bangso increment hut lason link tawar ponir tum chini ni lapen nili tum sarkari kamra ahemi si pen labangso link tawar polam nili tum chini dundi tawar lo pemasini tum bangke network long pobon bokama tha pen do si lapuson si lampi dudun det pen misen jibon posi network bangke ilop tapi ni ke thek long bangke labangso atawar archok ding pik ingtui pik he pik serame network long ni dera posini tum ning duk pik sila bangso ning duk along ning papli theke bangke ake hai council ke ja tum aphan special bani tuning ri par pik lo athe tum ning chi thene sir local MDC Pobito Rong Pi lapen bukajal LE long kido ketum ka cheng honai ning chi thene Dr. Nomor Momin sa do theke nili tum pen apar arong atuma bangke network do mai timung arong akondo angbong ke network awe pena jog nili tum ka siksak osomar tum lo ke charlie ahin ha koila mati silonian ha baliputhar bokajan sarihajan lahai dipu aloma ke charlie patum anam phanta sangtep sangti ke thon
mate ke dam ke wang ke le apana ka siksak la hai anam phanta nile tum ga chingki ge che tham dia phan nile tum aphan network ka vi pen jok siksak pik lo la si ake hai e nile MSc la pen MLA council ki ja CEM nang litum la bangso an network nang ki PG aphan la bangso arong along ni litum ka cheleng phun long ji aphan nang ki pivek ji aphan si nili hin pen chuning ri iglo Nijang Karbi Anglong Lakha Trok Bitung Reng Thama constituency along Jamini Phang Kora Narkeparni cement concrete block atowar Borboha Pampen Mazur Tap Lapen PWD road to Bitung village Tumpreng Rongpia Rong Tumpreng Higher Secondary School gate Jal Jivan Mission scheme pen kedeng pon ki junalang hei hui pen chenglok prek jam kaching thur asayang deng Karbi Anglong Autonomous Council CEM aredeng pen ingpupon Birita kirip dunlong atengke rongso rongbot pupe kedam ke bangjia towar mesen nangji athela solong beha bepar lotal yaso mar pen chenglok keso kyon e kedam ke bang joike jogwa nangji pupen kating thura sai claim dam pipon nopusi Karbiang lo Autonomous Council CEM pen than pachini po Aduntu Assam Malay scheme pen kedeng pon Tumpreng Dongkamukam Sonupong Linchika Lapen Hamrena Tower Krongni Mate two-way Kasalang Ponjialong Komatne a beneficiaries holders Bangpu Mate Bangpi Jongsi compensation kilong nang jia tengpen long ledet mate complain do lipute tokjir pen nang pachini ignon Lapen ingsai ponji pusi Karbiang lo Autonomous Council CEM pen perangkia thengnu Clardak pen lamchak tipipon Bangso asayang dengalong iam Mongol Sing Timung MAC Het Sing Rongphar Lapen kethe keding atom chetong dungsi RDP dun Tensia long kapre asayang de kang pu pansini lagi ba selas tenglok Jal Jivan Mission scheme 1 crore 30 lakhs scheme ben tenglok rong thom arong asolapan don pharoge thomra don thongkep a beneficiaries tum lang jun long po lahaya asayang deng kang pu ben tenglok da karlidang orenterang amen pen Tumpreng High Secondary School long get kang pu ben tenglok kapre asayang deng kang pu community hall kang pu aso sibini ni homosi long chengwai my meeting kali kang pucot pasige ba asila sob ancot ini dilang ma Lapen sir la nona asamala phak kola longle la inut bahini mondol tum amena je thap dundu kula selang li tum pije jong si do pulong te ni liphan tok jir penang pino ni action en po nona ko ke along le ke do abang phu tum ni long wang we pin lang la pen ke ni le arjulong le pin lang ni tum long le dolo ni tuma asamala ke pon atowar long tangkalong le det punon ta complain na we pin lang lasi jong si mani do pulang tok jir pen do pulong te labang ke ni action en po Tangtenon malam so para phan Birita mo ington iksinang Nanglitum han an kachetun sedang Japan theng la pen tangka katuri la puson do ikma Jongsi do pulutang tin non pen ke matha chipasung iknang nilo Surya Sigdi Company pen kason sepon Surya Wodistopo along tu Jongsi nanglitum ninghang pulote ilitum Karbiang long along di Purong Supi Kareng bus stand Bay Computer opposite of IS office Lamding Road Engjai Hotel along Joy K pen long ekji Aprang ne la ende ko bangke anisi pharu hini atheng pharu hini koda di pulum ke pharu isi pra thek picture non non pe la seksi tini ke thamna ko vitamin non ne la use look bangke 100 rupees atheng ka 2-3 days nang le asi kado ko be according you trans tamila theklong pen la pen nakum ninghang protong te la mission tini lo protong te nang humri ikame Labang swalong tu lake theng hong ni hong thom vet penta han an chotun chodang iun la si prapjin pen humri na big non engjai hotel along an so se kachini thule thoji aphang 6007108666 a number along humri ignore আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ
Dihena mo phit puthot birta long wang tweak long. Jamini phain ko asur ke parni dong mokak forest western range hin pen patrapi ponsi ingdeng thom ke praisi karbi lamet amai ningkala sek amai pi ni thom ke chakarni bidor singkro arni karbi lamet amai along ke wang abang pu abang phe ma phan theng pia klemso ake joy pen ki pipona birta nele tama pherang ke roji be pen birta na pale Karbi Anglo Autonomous Council CM Dr. Tuliram Longhang Hin Pen Ingdeng Thom Ke Praisi Karbi Lamet Amai Ningkana Sek Amai Pi Kapaman Ponarni Kewang Abang Pu Abang Pia Tumapan Ake Joy Pen Theng Pia Klimso Ron Ponlo Labang So Theng Pia Klimso Amitang Ahem Pa Epono Nangpu Kapin Khat Pona Teng Pen Dong Mukak Forest Western Range Hin Pen Sai Chiklem Ponsi Karbi Lamet Amai Kewang Abang Pu Abang Pia Tumapan Ake Joy Pen People Zirpon Bangso along Karbi Lamet Amai Phu Bari Mingti Khorsing Terong Lapen KCS Central Committee Kongchun Bang Bidya Singh Rongpi Lapen Dhon Singh Terang Rapchun Bang Lapen Terika Mamei Asan Chom Lapen Dong Mukak Forest Western Range ACF Rajen Rongpi Atom Chetong Dunsi RDP Dugun Karbi Lamet Amai Kiwang Abang Pu Abang Pia Tumaki Joy Pen Theng Pia Klim So Kilong Pona Puthak Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang Lapen Dong Mukak Forest Western Range Aphan Kacharo Pajirpon Lapen Terika Mamaya Hin Pen Setame Kacharo Lapen Kurwang Thu Pajirpon Kadom non ni gitu lagi sinja klam long masih dulu lagi piniar ni bangen ni thom kecokaran ni lo lasi piniar ni lagi bidor sing keluarani tu si paman pono lasi pinia bangke sinali tumhana pasini pon alam the bang la kwen lo la meta mai ningkan se mai pika paman pon along dong muka western range mate ingnam rai kom sai kya tum sita me ladak thengpia klimso do an mat te la alang le tum department pen kiti kon la timso mokha ladak la mera mai kewang na lak na chitu do narata tumhana kijoy pen thengpia klimso sita me ron pono la sinon eligible ko kapang kon la pu rata tum sita me akijoy pen sa me thengpia klimso long pono te kuna pen lo ni kewang nang le tu pilo ke pon lo ke pilo pu pen Selu kata pon long deh, pilo ko pupo la pusana piso ben kelong pon la mera mai na lang ben theng kya pin so kelong piso. Abang so na tu di pon theng kya pin so lana dang pami pu, lana tam ba chini pon. Lana dang iko. La kuna tu pen la so pon long lo. Jane ko. Nagar rolo ni liya Johang dulu Nah, kejoy pen. Kejoy pen. Pilo ke ro pipo. Kiro tige lalu so Karbi Lamet Amai bangke misen lo Theng Kejoy longkon lo Kopia theng pilo lo ke pon. Thank you bangke mendaram do Harwe do pakai je jangkong do pen komolarong do Edam pe me pemahem ke. oh hen anke bori po Ta. pathetan dia paham Ta. Coro pilo pipo. Punte mo nilitum ni ang tulong ko. Kopia klim so lo pon. Harberang, yang miarang si po. Mo la lering ek, betul nilitum tulong ko na ni dong ni po. Kela, tapi ni dong ni dia rong ni po ni ke. Kela tarbi mo bakilo tem ni nang itu. Biasa nang pipo thalang le thalang. Ang sa senili ni kang sab. Sir, pilo po pala ba? So, Forest Department hin ka nakijoy pen pon la so Son geng deng sige churo lo lang litum ram forest department sar forest deng la nampi nam dura deng je pahem pu ba non nampi nam dur ra ke chembo ma ut ka pe chembo ma ut sita monit atum apan ilitum ka rada pa abang putin sita mela so nampi nam dur kerai la pe nampi nam dur sita putot thengpi thengkrang sita karchi thunai non apor dangal lelo kali pulong te la so environmental degradation pi ne alam sinang libom lo lasilahai kadu kabe botor bokam sitame la thengpi thengkrang ha chipi nong si thengpi thengkrang abe pulute kili mukoi pulute dake RVR ita ing arbo la penke la nilu kadu kabe sita nang khorbom ko lasila bage mesen lo sita ilitum karbiarat sitame
abang Putin sita lagi arpulo nona bang ke arong tin ame karatom sita arpulo la thengpi thengrang ke A2 la pen ke karti tu non ke claim ke nangson sikit nan la der dia ko non da ke der no da der dia ko la ke claim ke nangson la sila bangso bang ke rada pan la so aning kirung pon pot alang itum hana ke joy la si ake joy ke long an si e jadi pugali dan nang kono ke nam sita claim sita ke nam e nang Saya nak pesan lamet amai long ke tek konong ceng ma je thing kia klim sugeron pon. Lamet amai long ke tek konong ke to lamet amai alam te la ke do ko nono bang ke dak department do ana tum sita me kopil ma dak ke landu na me thang a department tum kopi asai kopi si ke claim ma to ke lan pon do la da mesen no la council so kan la bang ke tum suronang ko la dak la department do an council under ke do ana department do kan so kapi claim to bang ke la ben nili metang mata la mera mai dong do ta prang ke la son an na bang nili te kun long le lang la ben la son thanki claim ni ke on la ben hala bang so hu bang ke prang bang ke nampi namdur ma hedo pik ma tedi la si la so nampi namdur kai pa non itum sum bola so al amang amat ha masih mat ha the la si non bang ke la ga por lo si alang li pan thot churut CM sir Dr. Tuliam Hang sir konsin hin pen churo paji eglo alang li nang advice bana kit na kikin khata ting pen sini li tum aso exhibition da meni tum aklang ni eglo apende ta ko hingpierong tene lar fan fee saving distribution mate aki joy pen hingpierong on du nei pu timang pen sini li tum hingpierong non ron liglo lo public tum ta na ken dun da du lo asi ni tum hin pen da me alang li fan da me suri ka kom paji eglo ni tum forest department hin pen me apa niliran sa tum da me stop to man da me an ke na me mai lo ni itang ko hisab jang tin ta chepadu bilo hingpia claim da me akonon public tum ta me alang tum ta aning samjin pen aning arong pen se hingpierong claim endu ni lo asi nilin pen alang tum hanta ahem chepon pen so thing pierong somar phano som thot kelana aso thing pia claim ta pareng nang asi nilin pen ra falta turing du semani tum ta na so thing pia claim ke phe banta aponang hospital do la si so thing pierong da reng nang hisab si turing du lo apen amena mai long ni litan no son son ang deng sang ang deng kedeng long ni ling da file si cuma thai Iteng si news channel tum don family tum hin pen kadom paji riglo ini indeng thongkep dai si karbi lamet ingkan ese kamai pialong tokmoka rens forest hin pen nangso lamet amai long ka situ lamet ka singhon ara na tumapan forest department pen ilitum Kalbing Long Termas Council CM alang liahin pen kepin khata teng pen ilitum dokmoka rens ahin pen radapan hengpia klim keron laso sai cengbom lo athila so hengpia klim pen ajoine Warasa tum aning ke hang arong tin adon tin atum sitame ahem hengpi aklim keron pen hengpi arong do pulote rong sitame alon dopo la pena ador do athing pia klim jenaba siguna rong pendang lok nimu la pena tilua aka klim lahai keroyas kerona sai alang litu mahin pen cengpon bom lo penang ana rada tum tang so klim ke pon pen aning karong la soni litum thekpon lo la sini litu Tang tepini karbi prime ta birta banglapan si kangtoniklom